Faapena lenei aso Samoa, manatu lea ua magava galuega o lenei aso, lea ua sulu i moega le gaaloa ua tautau foi le gafaoe. Ae le i alagoa ona tu matafagafua le alii o aiga, e pei o le fuaitau e fai i le motu o Salaia. Fai maiga o le a sauni tilafaiga ma taema o le a toe feausi. Ae vaai mai i le matafaga o fealualu atu ai le tamaitiiti ma talotalo atu. Fai mai lea o Tilafaiga ia Taema, A o ai le la tamaitiiti e talotalo mai ma faatofa mai? Fai mai Taema ia Tilafaiga, Oi o si au tama, o le la e talotalo mai ma faatofa mai ia taua. Faaigoa ia ia Sialii Tu Matafaga. Samoa, e faapena le tatou folauga i lenei tausaga. A o tatou tutū i siupapa o toe aso o lenei tausaga o le 2025, ma tatou talotalo atu a o moumou malie atu aso o totoe, tatou manatu lea i le alofa o le Atua i le tatou faigamalaga i le umi o lenei tausaga, mai ia Tesema, Tesema o lenei tausaga. E le i faigofie le tatou savaliga, Samoa, upu moni lea i lenei tausaga. Sa tatou fetaiai i le vasa ma le peau tā ma le peau laga. Sa lofia foi augutu o le tatou sa i galu faailomala o Puava. Sa tauau i gafaii ai oa o le tatou faamoemoe. Ae faafetai i le alofa o le Atua, ua lalaga peau matamata loloa o Fagalele na te solofaina ni faaletonu, aua o Fagalele e tea ai le sou. Malo le pale, malo le folau Samoa. O lea ua tatou faitau nai aso o lenei tausaga, ona tatou ulufale atu lea i le tausaga 2026. O a foi ni o tatou faaletonu na i ai, ia lalafo i le auau, aua ne i toe manatua. O paia o Samoa e amata mai Manua i Malaetele na malepe ai tofiga o le faleula o le Tuimanua, seia paia Fili ma Puletuu, na malepe ai tofiga o ao o Malo, tali ai i lagi se ao o le Malo o Samoa. E le toe auauina e le polokalame aua o paia e tumau o sa e le avea. Paia o le aufaigaluega paia a le Atua, ia malo le tatalo, malo le pale, malo le faatoatoa. O outou talosaga ma tulivae i le Atua, ia lea ua tali le Atua. E ui lava ina tatou vaaia nisi atunuu o tuaoi o tatou i mala faalenatura ma nisi o faalavelave e le i mafaufauina, e momoe lava ma manu ae sau mala e aki. Ae faafetai ua manuia lo tatou atunuu, ia ua manuia foi lenei atunuu ua matou nonofonofo atu ai i Niu Sila. Ia, o le mea lea, maua pea le viiga o le Atua i mea tatou te fai. Lenei afiafi, o le a toso le faalau o le upega o le vaofilifili o Samoa. Talatala o le a se i'a o le a maua o lenei afiafi, ia tatou faasoa aua se ai o le polokalame. Mea lea, ia faatalofa atu i lau tofa Alofapo, le mamalu ia Toe Saleaula. Malo fetalai. Ia, faapea foi le Ia lea foi ua susuga ia Kaiko o lo o kai makalii le tatou faamoemoe. Tatou faatalofa i lenei afiafi. Ia malo le soifua maua ma le lagi e mama. E manatu e le i tau mai ia le afioga i le tiakono, ia masalo ai pe maua se tatou avanoa ma le tiakono i le vaiaso fou pe a aulia le soifua ma le ola. Ia ae faamalo, malo foi le galue i le afioga i le Matua Taulagi. Ai. Afioga i le Susuga i le Aoao, lau Afioga Kaiko, ia malo le galue mo le faafoeina o le tatou polokalame. Masalo e tele lava ou tuatuagia e faamoa mai lava lou taimi ona o lou alofa i le tatou polokalame le. Ia, o lea foi ua i ai le fuafuaga i le fetalaiga ia Leulumoega, ia, ae e le malolo le tatou polokalame e faaauau pea. Ia. Aua le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, malo fetalai. A o le mea sili ona taua, o lea ua tatou tulalata i le tau faaiuga o lenei tausaga e pei lava ona e fetalai. Malie. Talosia le soifua ma le ola i le alofa o le Alii tatou aulia se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Ia, e i ai foi le faamoemoe e tatou feiloai foi i le tatou polokalame mo le vaiaso fou pe a aulia le soifua ma le ola. Tatou faatasi ai ma le afioga i le Tiakono. Ia, aua e le faapea e toe natia i tua, tapualavai lea vaega, o lea ua faafofoga Samoa, maimoa foi Samoa. Ia, o si o tatou uso lea ua i ai le fuafuaga e toe galue mo le Ekalesia. Malo faafetai. E faatele se tatou tala, ia, pe afio mai le afioga i le Tiakono. Ui o lea, ia, lafo atu ia Vaivai, ta polokalame mo lenei afiafi. Aua faafofoga mai o le tatou atunuu, ia, manuia lau faasoa Samoa. O vai atu sa le aula i le. Tapuaiga i latou e taputapuai mai e faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia, manuia le afiafi. Ua vaai atu sa le aula i lou laei pei na ta talanoa e o le a ta i lou ofu ma lou laei i lenei afiafi toeitiiti lava a tutusa falesuisui lea na sui atu seia vaeatu le susuga ia Taito ma le faafofogaaga a Samoa. Ua ou vaai atu foi i le background o lou, o lou, ua ou vaai atu i le tauasuasu o le tatou atunuu i le mea lena e i tua atu o le mea o lo o e alaala mai ai. Alofapo e le i tatou te le i oo i le tatou faasoa, o lea ua tu ma salalau i luga o upega tafailagi ma le lalolagi atoa. O oe na e te nofo i Ausetalia. Yeah. O matou lea e nonofo mamao atu ma tilotilo i luga o news, ia e ese lava le faitau atu, ese le tagata o lo o nofo i le mea o lo o tupu ai le faalavelave. O lea pe tau masalomia e le o i ai se esi o le tatou atunuu Samoa o afaina i le faalavelave, a o se faalavelave foi e le i mafaufauina, a o se faalavelave pito sili ona matautia. O le a sau saunoaga Alofapo? Ia, malo faafetai. Ia, aua o le faalavelave o lo o tupu i le aai o Niu Sauelese, ia po o Sini foi i lenei atunuu. Ia, e lagona foi le faanoanoa. Ia, ona o le tele o soifua maumau. Ia, o la foi o lo o i ai i le maota gasegase nisi o tamā ma alo ma fanau. Ia, ae tatou tatalo pea i le Atua ina ia toe faafoi le malosi. Ia, o nei lava mea uma, ia, e te le o malamalama tele, ae pau lava le mea sa ou tilotilo i ai au ananafi o le faatalatalanoaga ma se tasi foi o tinā o le tatou atunuu. Ia, e te i ua maua e tuaoi ia le maota o le tinā lea o le tatou atunuu, ia, ma le maota o lo o i ai ia le toeaina lea ma lona atalii, lea na faatupua le faalavelave. Ia le i umi sau faalogologo i ai, na ou faalogo lava i le logomatua o faapea mai lana tala o tagata e filemu. E le o tagata foi e le faapea o ni tagata e maua i le agaga foi lele o le faatalofa atu, faatalofa mai. Ia, e pei la ua tei ai foi ia sia tinā o le tatou atunuu, ina ua maua le tala o tagata na tutupu ai ma mafua ai ia le faalavelave, ia latou te tuaoi. Ui o lea, ia, e loto tele pea le tinā aua e sa fesiligia i le ofisa o leoleo ina ua o foi e asi ia le fale o le toeaina ma lona atalii. Ia, ae maua atu e tuaoi le fale o le toeaina ma lona atalii ma si tinā lea mai le tatou atunuu. Ia, e vaai atu lava foi ma le loto tele, e loto tele mai lava foi si tinā lea o le tatou atunuu. Ma e mo le taimi nei, i lau faalogologo i news e atonu foi o lo outou faafofoga mai, e leai ni nisi foi o le tatou atunuu o aafia ai. Ae i lau tilotilo ma lau tilotilo i foliga o tagata o lo o i le... E tai tutusa lelei lava ma foi ma foliga o... Manatua foi Vaivai ma le Malo le faalavelave lea e tupu i Kalaisitete i le tatou atunuu i Niu Sila. Ia, e pei e tau talafeagai e tai tutusa ma le faalavelave lea o tagata Mosalemi ia po o le a pe sao ea lau mau. Tagata mai oi. Ia, e le tilotilo atu i news, ia manatua foi e i ai le faalapotopotoga tagata foi e faatupu faalavelave le ISIS ea po o le a ea. Ia, e pei e ne i sese lau mau ae Ia te au lava ia e fiafia foi le agaga ona e leai nisi o le tatou atunuu o aafia ai. Ia ae lagona lava le faanoanoa ona ou tilotilo atu e toatele foi nai alo ma fanau ua aafia, ia aemaise foi o nai tama matutua i lau tilotilo atu ua na faasau uma ia ata o nai toeaiina ma nai lomatua ma nai fanau o lo o aafia i le faalavelave nei, pe 10 ea ua maliliu mo le taimi nei, ae o lo o i ai pea nisi e toatele o lo o pe a ma le 40 ea pe faapena, i te i ua sese lau mau, o lo o i ai pea i le maota gasegase. Ia, e tilotilo faafia le, pei e alu atu lava le taavale paka i tafatafa o le auala, ia pei o i lea, ae maua foi, o lo o maliu ai se tasi foi o tama na alu e sefe mai ia si ona toalua ma si ana fanau. Ia, ae ua maliu ai le tama lea. Ae ou tilotilo atu foi i le ata i news ia le taavale na ona tatala e le faitoa la ou tilotilo atu lava la e faasau lava faafia i luga o le a foi o news le taavale lea ina ua paka. Ia a o le mea e ofo ai sole. Ia, talosia ia i le alofa o le Alii ina tuugamālie nei faalavelave, aua o lea na ou tilotilo foi i le aso ananafi, ia oo mai foi le faamaisega a le Peresetene o Isaraelu mo le faalavelave lea, aua o lea ua maua ua salalau i tala o le lalolagi atoa lenei faalavelave. Ia lea sa tupu ia tatou i Aotearoa, ua le magoto po o le a le tausaga. E ituaiga faalavelave lava lea e tasi. O tagata foi ia na tutupu ai lea faalavelave i Kalaisitete, ia o lea foi ua tupu i inei i Niu Sauelese, ia po o le aisini i Ausetalia. Ia o le mea e lelei ai, o le leai nisi e aafia, ia o le tatou atunuu i lea faalavelave. Tailo i ai, ma o lea lava e faagasolo lava news ma mea faapena o le atunuu. Ia o lea ia e ave foi le faamaisega le nai aiga foi ua maua i le loto mafatia. Ia, o lea ua tatou tulalata toe 2 vaiaso oo i le Kerisimasi pe toe 1 vaiaso. Ia, a o lea ua le lelei se Kerisimasi a nai nei aiga ona o lenei faalavelave matuia. Ui o lea, ia, o lo o silafia pea o le tatou Tapaau i le lagi, faamagalo i nei tagata le alolofa ua fai nei mea, ia ou te le iloa po o le a le. Ia, o la e tutupu i atunuu i fafo nei fetauaiga, ia lea lava ua oo mai, ia aemaise o lenei atunuu, aua o le toatele o tagata ia mai le atu Europa, le atu Asia, ia faapea foi tatou, ia o tatou mai le atu Pasefika, ia e leai lava ni mea e omai ma latou na mo mea o umu ma E vage foi lau taumafa, ia ia atunuu, ia na foi ke silafia ua malamalama foi le atunuu. Ia ae ui o lea, ia tatalo pea mo i latou. Ia o si faamatalaga lea, maimau pe ana faapea o i inei i Melepone, ia leaga o sini lea e tupu ai le faalavelave, ia o tala lava o lea e aumai i luga o news. Ia o lea e taumafai e faamatala atu pe a faapea. Ia ma le faaaloalo, Vaivai. Malo faafetai, o le mea pito sili na taua foi le matamata atu i luga o news. O le loto alolofa o palalagi, aemaise o tagata Ausetalia. A vaai atu i le tupe na ua donation foi na le mo le tamaloa lea sa sefea ia, e lea sa sefea nisi o ola o le atunuu. Na toeitiiti oo i le 5 miliona le tupe na o la e i le falemai, ae to lou pulou i le toeaina lea na ona sefea ia nisi o soifua manu e maimau atu ai. A lea ta te vaavaai atu nei i nisi o le afiafi, o le tagata foi mai o i atunuu ia lea, le toeaina lea na sefea ia nisi foi o soifua o le tatou atunuu. Ia, e taunuu ai lava le upu a tatou e momoe lava ma manu ae lilo mala e aki. E fai lau tala foi lele o tatou i i le faalavelave lea. Le matou malaga lea na alu talu ai nei faatoa 2 vaiaso talu na, vaiaso talu na matou foi mai. E 4 itula talu na alu ese le vaalele ma Aukilani. A ua matou keke'i lava i le ee o le sailini foi lea, le logo i totonu o le vaalele, a, le emergency foi lele ua emo le mea mumu i totonu o le Air New Zealand. Ia, ae tautala mai loa ma le teine, ia a ee se mea faapea, ia o le moa ia ua le iloa se mea po o le a le mea o le a tupu. Ae te i ua tautala mai le teine o le vaalele, e manaomia le fesoasoani, I need help, o fomai, so o se fomai e manaomia le fesoasoani O le tagata na matapogia i totonu o le... E fai la lau tala, toeitiiti 30 fomai ia i totonu o le vaalele. A, ka momoe mai luma, ka momoe atu tua, ua e latalata la i luma ifo o le mea sa matou nonofo ai le matou aiga, i le mea lea e tupu ai le mea. Tau fai ka momoe uma faapea, sole. O lona uiga o le pasese nei toeitiiti maua le 60 o fomai i totonu, leai foi ma leoleo ma tagata faapea le, o le loto alolofa foi lele, e atoa le afa itula o tau fai ia na toe faatoa o ese lava fomai ina ua toe ua toe maua le malosi o si mafine lea, o si mafine o le saina na matapogia i totonu. O le uiga o lau tala, ou te iloa ana se fomai Samoa lea e tolo le manaomia e nofonofo lelei atu ae femomoe i totonu aua e ituaiga mea foi lele faapea e musu ne i te i pe ma po o le a, a o fomai ia na tamomoe, e tamomoe mai luma tamomoe atu tua i le taupapaluga o le soifua lea. Tatou tilotilo foi la i le loto alolofa i le mea lea e tupu mai Ausetalia, ia alofagia pea e le Atua. Alofagia pea e le Atua ia sao ma uli le tatou folauga. Ia a o le taimi lenei, ia ua tau aveese foi ma le mea lea o le toe o i beach i le taimi lenei o le a taito. Ua o le a aveese foi le tusi e le toe o nisi i matafaga. Sao lelei. I le taimi e, aua e le iloa e le iloa mea e tutupu. Ae o le tatou faasoa Samoa i lenei afiafi, ia masalo foi lea ua logo maua i le faafetalaiga e alofa po. O lea tatou faasoa i alagaupu ma le vaogagana e maua i taimi faaiuiu o le tausaga, ia po o ni faamoemoe o le a laka ina faataunuuina ma faaiuiu. Ia, e i ai alagaupu o le atunuu e fetaui ai, ia faapea foi le vaogagana. O le mea lea, o le a tatou talatalanoa i lenei afiafi. Afai foi e te faasoa mai e te silafia ia sau alagaupu ma lona faaaogaina i le taimi o lauga i taimi faapenei, ia e talia ma le agaga maualalo e le polokalame, pei ona matou avatu, ia e faitau eseese le tatou atunuu i talatuu o le tatou atunuu. Ia o le tatou galuega e fau faatasi ma limalima lelei, ia e maua ai se sao o le polokalame. O le mea lea Alofipo, ia, lafo atu ia i ina i Ausetalia e aumai ni au upu i le tatou faamoemoe, ia ona ou avatu foi lea o nai upu aua le taimi faaiuiu o le tausaga. Ma lou faaaloalo. Malo, malo faafetai. O le, ia, manatua foi o le vaitaimi lenei o lea ua, o le vaiaso lea o le sauniuni atu o le lalolagi atoa, so o se atunuu o le lalolagi e faamanatu le soifua mai o le tatou Alii Faaola. Ia, e tele lava malasi le tele o upu faamuagagana o alagaupu e fetaui mo aso faapenei. Ia, e pei foi o le upu foi lea ou te le o maua le tala foi lele ua i le va o Apolima ma Manono, lea e faapea le tala foi lea ua tea i tua Apolima. A. Tea i tua Apolima. Ia, e pei o se na foi upu foi lele e faapea o se malaga o la e tea loa ia Apolima, ia, o le ala silafia ua taunuu. Ia, ae a tu foi le gagana faa tatou faleupolu ma tele foi o faifeau latou te faaaogaina le upu lea. Ia, ae ia te au foi ia ma lau faataitaiga i le upu lea, ma foi lele masani ona ou faalogo i le tele o isi failauga o tiakono o lo o latou tautalagia pe a oo i po foi lele o Kisimasi ma po tausaga fou. Ia e faapea ua tea i tua Apolima, o lona uiga o lea ua tea i tua o le a maea foi lenei tausaga. Ia, o le a tatou aga atu mo le tausaga fou e ave filemu le soifua ma le ola ia aulia le tausaga fou ma le Kilisimasi. O le isi foi tala lea ona ou tilotilo foi i ai, o le tala foi lea o le malaga foi lea a Ulualofaiga ma tagata o lona nuu. Lea na faapea e amata mai i ina i Nofoalii, o le a o i tua i Fagaloa. Ae i ai le upu foi lele na faapea ai le tagata foi lele ina ua fesili le toeaina, po ua tai taunuu le malaga. Ia, a la e pe o la ua fesili foi le Ulualofaiga i le latou malaga po ua tali ike ea se nuu, pe ua taulalata ea se nuu. A. Ia lea e i ai le upu foi lele ina ua tali ai le tagata. Lea toeitiiti lava ite le laumea. Ia, malie. Ia, e manatua foi, vaivai ma le Malo o le faafofoga mai a le atunuu. O lau lea faamalamalamaga o le upu lea, faapea la ua tali mai po ua tai, tai taunuu. Malie. Ia, po ua tau ite lau fanua o le, o le fesili o lua faiga i le aumalaga. Ia, ae faapea mai le tali, ae faapea mai le tali, ua ite le laumea lona uiga toeitiiti lava taunuu. Malie. Ia. Ia, na foi e silafia foi e le mamalu o le atunuu, pei o i lea e maua ai le suafa o lea foi Malie. tamalii o le, o le, o le, o Fagaloa i le Vaa o Fonoti, o Laumea. Malie. Ia, ae a tu foi la i le, i le gagana foi lea faatatou faafalepolu, ia faapea foi le toatele o le aufaigaluega paia a le Atua. Pe tau ave i se mea foi lele o le tatou malaga ua leva ona sauni mai i le amataga o le 2025, seia oo mai lea toe lua vaiaso aulia Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia le e tau faapena sou lagona, ua ite le laumea, toeitiiti taunuu le tatou faigamalaga, ae faamoemoe i le Alii. Malie lava. E pei o sa'u lea faamalamalamaga o nai upu ia. Malie. Ae sa ou pei lava foi ona ta talatalanoa faasamasamanoa, e i ai se tasi o polokalame sa ou saunia i se tasi o nusipepa ua atoa le 20 tausaga sa faaigoa o le Samoa International. Malie. Ia, ae sa fai mai le editor o le pepa, le tagata, ou te masalo o faafofoga mai foi ia si tamalii lea o Peter Seleama. Malie. Ia, sa ou faia le polokalame foi lele sa ta'u sa faaigoaina o Oe ma lau aganuu i le nusipepa lea, ae te i lea ua fesili mai si tamalii ia te au, o lo o mana'o e fai se polokalame foi la lea e aofia ai nai le aufaigaluega paia a le Atua e aumai so latou finagalo. Malie. Ia na ou tago lea faaigoa faapea, o le feau o le talalelei. Ia, vaivai ma le Malo i lena vaitau, sa ou alu e, sa ou alu, ou te alu i, ou te alu i lea ekalesia ma lea ekalesia i maota o le aufaigaluega. Ia, talatalanoa i ai ma tau i ai le mea lea ou te manao ai. E, ma sauni lelei mai lava o le Metotisi, e le gata i le Koniferenisi a Samoa, e le gata foi i le Pulega, o le toatele ia o faifeau o lea ia te au lava faamaumauga, ae na ta talanoa loa i le aso ananafi. Malie. Sa ou aumaia loa lea o le lauga a se tasi o tausi Matagaluega sa galue i Ekalesia Koniferenisi i Niu Sila. Malie lava. O le susuga i le tausi Matagaluega pe sa sea e foi i lau lea mau o le susuga ia Iakopo Faafuata. Ia sa galue la i ina i le Ekalesia Metotisi Palagi i Ponsonby, ia, o ina sa ou malaga i ai ma talanoa ma le faifeau. Ia ona sauni mai loa lea o lana feau o le talalelei i le nusipepa lea, e fetaui tonu lava ma le masina o le a toe tasi vaiaso ae oo loa i le Kerisimasi. Malie. Ona faatomua loa lea o lana tusitusiga o le feau o le talalelei i le upu lea vaivai ma le Malo, o le lafulafu a Tama Seugogo. Malie. O le lafulafu a Tama Seugogo. Ae faafofoga mai Samoa, faafofoga mai foi a vaivai ma le Malo, leaga o lea la ou faitau atua, aua o si faifeau lea o Iakopo Faafuata, Malie. o ia e ona le mau lea. Ae lelei foi le faafofoga mai o le atunuu, e lelei lava lou faitau atua. Malie. O le lafulafu a Tama Seugogo. Fai mai lea o lea o lana faaupuga e faapea, e tele maanoanoa'i alagaupu ma upu sii o le gagana ma le aganuu o le tatou atunuu e fetaui ma tala o le Tusi Paia. E pei o lenei vaitaimi ua tatou i ai, toe o lenai aso ona faamanatuina lea o le aso soifua mai o le tatou Faaola, o Iesu Keriso po o le Mesia e pei ona valoia mai i le feagaiga tuai. Malie. O lea ua ou aumaia ai le upu e pei ona ou taua i luga, o le lafulafu a Tama Seugogo. O le faiva lea o le seugogo e faasino tonu lava i le fagotaina o le manu lenei o taua o le gogo. Malie. O le gogo e pei foi o le tautai matapalapala o le gataifale. A oo ina alu le faatama soaliiga a tautai o le gataifale po o alii seu, latou te tulimatai po o fea o faapepepe ai le augogo. ona latou agai loa lea i ai. Aua e vaaia nei manu i luga o le sipapa ma papatu. O nei nofoaga e faamata e faigofie ae faigata ona taunuu i ai, aua e sasi loa lona uiga, o le afu lava o le pau i le sami. O le mafuaaga lena i so o se tautai e mataalia i taimi uma, lea e i ai mafua ai le upu a Samoa e faapea, ia seu le manu ae taga'i le galu. Ia aua ne i popole ia maua le tele o faamanuiaga, ae galo nimo se faaletonu e tulai mai. A oo ina tetele le taaga ona tu lea o le tagata seu i luga o oa o lona vaa ma seu ai, pe tu foi i siupapa po o oa o le vaa, e maitau pea le gasologa o galu. O lona uiga, e susū ma laina e lamatia foi le soifua ma le ola. E le soona faia e se isi lenei faiva, auā ua na o latou e mataalia ma poto, ma iloga latou te faia lenea matafaoioi. O le mau ma le taofi a Samoa mai aso ua mavae, O le mafuaaga lea o so o se tautai e mataala i taimi uma, lea e mafua ai le upu a Samoa ia seu le manu ae taga'i le galu, ia aua ne i popole, ia aua le tele o aua le tele o faamanuiaga, ae galo nimo se faaletonu e tulai mai. A oo ina tetele le taaga ona tu lea o le tagata seu i luga o oa o le vaa, ma seu ai pe tu i siupapa po o oa o le vaa, e maitau pea le gasologa o galu. O lona uiga, e susū ma laina ma lamatia foi le soifua ma le ola. E le soona faia se isi lenei faiva, ua na o latou e mataalia ma popoto, ma iloga lo latou faia o lea matafaioi. O le mau ma le taofi a Samoa mai aso ua mavae, o le faiva o manaia, po o le faatamasoalii o alo o tupu ma tamalii o le atunuu, po o le faiva foi o aloalii, o le faiva e susū ma pisi, samia ma laina ma toe mago, ma mafugafuga ai le pau o le tautai, ma avea ai le tino ma foliga ua auleaga, tulou Samoa, ma matagā i le vaai a tagata. O le mafuaaga lena o le talatuu o le atunuu. O le mafuaaga lena o le talatuu o le atunuu, ina ua vaaia le au tamaitai o gauifale ai ma totogatā le fanau a Tui Samoa, ina ua laua vaaia i tafatafa o le vai ia foliga matagā ma auleaga o le alii o Malietoa Laauli. Sa lilo i nei teine o le tama o Laauli, o le alo o le tupu. E moni ai le faitau o le atunuu e pei ona tautala i ai Laauli ma faailoa i tamaitai, o le lafulafu a tama seugogo. O lona uiga, e na ona auleaga ma faatauvaa i le vaai, a o ia o le tupu. O lea foi ua tatou oo atu i le faaiuga o lenei tausaga, ia seu le manu ae taga'i le galu. Ina ne i avea lo tatou popole i aso fiafia ae galo ai le faamanatuina o le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi, o Iesu lo tatou Faaola. O le fanau mai o Iesu, o se vaaiga sili lea ona faagalogatā i loto ma agaga o le au kerisiano. Sa soifua mai i le fale o manu, o le nofoaga ua faapitoa mo meaola tulou, e palapalā ma eleelea, o lona manogi foi ua le talafeagai mo le soifua maloloina o tagata. O le tu ma le aganuu faa-Iutaia, e na o pologa ma auauna e masani ona vaaia i ia nofoaga. Auā foi, o le latou lea matafaioi, o le tausia o le vaaia lelei o lafumanu a o latou matai. O le upu moni, e maasiasi se tinā aemaise foi lona aiga pe a fanau ma ola i se tulaga faapea. Peitai, o le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi ua liu ai mea maualalo ma le faatauvaa i le vaaiga a le lalolagi ma mea taua le soifua ma le ola o le kerisiano. Ua le soifua mai i se soifua ma le ola o le kerisiano faafaletioata, ua manaia le vaaiga o mata, ua le afio mai o se tupu po o se aloalii, a ua fanau mai i le fale o manu. O le fanau mai o le Faaola, e le o se aso ua faafuaveta. O se taeao sa valoia mai e perofeta o le feagaiga tuai. O le taeao foi na moomoo faalupe naumati ma faatalitali i ai le tagata i lona fanau mai. Peitai, ua moni ai foi le upu a Samoa, ua le ogatasi le futia ma le umele i manatu ma finagalo o tagata o le lalolagi, ma le tofa faale-Atua ua mafua ai ona soifua mai o ia i le fale o manu. E ui ina faatauvaa ma maulalo le fale na soifua ma ola mai ai, ae tautupu lona gafa. Na atoa ia te ia mamalu o le lagi ma le lalolagi. Ua tasi ia te ia lanu ma gagana, o ia o le Atua malosi, silisili ese, Emanuelu ma le Faipule ma le Faaola o le lalolagi. O ia o le manaia o le aloalii a Samoa. Ia o lea ua faasolosolo nei i le afu lelea o lenei tausaga, ma ua tatou manatu aua ni taumafa mua mo le tausaga fou, ona tatou manatua lea o le Alii o Kerisimasi, le Atua e manogi fou lona alofa i aso uma, o lo outou soifua ma lo matou ola, le Alii na valoia le au perofeta o le feagaiga tuai, o lona Malo o le Malo o le filemu. Ua tatou faamanatu le Kerisimasi i le vaitau o le taumafanafana, po o le vaitau o le tupu ma le lauolaola o laau o le vao, a o nisi atunuu o le lalolagi ua latou faamanatu i le vaitaimi o le taumalulu, po o le vaitau o le mamate o laau o faatoaga. O le tatou atunuu e leai ni vaitau o le malulu po o le vela, ae ua foai mai e le Atua se tau e talafeagai ma le soifua maloloina o tatou tagata, ae tatou faitau le gasologa o masina o le tausaga, lea e faamanatu ai le Kerisimasi ma le tausaga fou i se tau e pito sili ona mafanafana e fetaui lelei mo tatou i Samoa. Ia o le tala lea ma le faamatalaga, ia manuia lau faafofoga mai, afai foi e i ai se isi fia faasoa mai, a o le auga ma le faamoemoe o le lafulafu a Tama Seugogo e faatusa i lo tatou faaola. Aua o ia sa fanau i le fale o manu, e ui ona fanau i se tulaga maualalo, ia a o ia o le tupu o le lalolagi atoa. Ia o le tala lea ma le faamatalaga vaivai ma le Malo, ia manuia lau faasoa mai Samoa. Malo, malo faafetai Lofipo, lea ua faafofoga maua lo tatou atunuu, faalogologo atu foi i le sao foi o le tausi Matagaluega, ia i lona foi sao, a tau o le 20 tausaga talu ai, ia, e maeu foi le lou tausi mea lelei. E maeu foi lou tausi mea lelei Saleaula, o lena ua manatua pea le tausi Matagaluega, ia fetaui foi ma le tatou tau faaiuga lenei tausaga. Aua a manatu foi i le tama lea o Laauli ma lana taaseuga lea na taaseu atu ai ona o le faufau i, ia lea na ea i gatai o Falealili. Ia, lea e pei ona moni ai le saunoaga, lea e i ai foi upu ma alagaupu a le tatou atunuu i le seuga lea a le tama o Laauli lea e maua mai foi e le susuga i le faifeau. Ia e oo foi i le fuaitau lea e seu le magu ae taga'i i le galu. Ia e ese foi le tala faamanua. E maea foi le mau a le faifeau lea na aumai i le mafuaaga. Ia o le tele o mau, ia o le saga mautu lea o le faamoemoe. Ae o nai upu e faaopoopo i le tala ua saunia e le tausi Matagaluega i lenei afiafi ua le lauiga, ia, o upu e mafua mai tai i aloga atu, ia po o tuliga i tai i le moana sausau. O lea foi la na ua aumaia le upu lea, ua le faitau lea ua ike fanua lalo. Ike fanua lalo ua lalafo foi foe a tautai i le savili, ae faakili foe mo le ae. O le upu lea o le ike o fanua lalo, ia, manatua o Samoa i aso ia, a o e kuli atu e o e paopao ma vaaalo, sa leai ni vaafi pei o i aso nei. E fua foi le maokai o le vaa e faitau mai atu mauga, a tilotilo mai o fanua lalo, ia, o laufanua o tatou e masani ai, o toganiu ma, a o fanua luga, ia o atu mauga. A oo la ina alu le vaa i tai e alu e tuli atu, se leaga o lou tama alii Lufipo o le matua tautai o tautai. E iloa uma e Gagaemalae ma le nuu o le alii lea o Asiava ma Gagaesanuga aua e sii mai lalo i Fualalo vaa o le vaega na i luga i. A oo la ina sauni vaa o le a toe foi i uta. Ia, e alu alu lava ua matamata tetele mai Atumauga e vaaia loa fanua a lalo. A. Ia ona faapea loa lea o le tautai pe afai o le vaa alo, ia, lea ua ta vaaia fanua a lalo ua ta latalata i uta. E tai tusa lava ma le mea lea na e fetalai ai. Ae lalafo fua i le savili. O le uiga o lea upu, le lalafo fua i le savili. Ia, alo le isi ae faamatagataga le isi pe malolo le isi, ia pe faifailemu. A. Ae faatili foe mo le ae. O e manatua a ofi le vaa i le ava, e le, e le, o le malosi atoa tautai ia o le a feeli ai i uta i le ava aua o ava e tatafe ma, ma mea e pei ona i ai. A tuu mai la i le tatou, i le faaaogaina i lauga ma pe a faaaoga foi i taimi o fetalaiga, ia faamalo le onosai i le tatou nuu, ia po o le tatou ekalesia, po o le tatou aiga. E mamao lava le tatou folauga i lenei tausaga. Ia e faafetai o lea ua tatou latalata i le Kerisimasi, lea ua tatou vaaia fanua a lalo. Ona manatu lea, lalafo ia foe i le savili, o a ni o tatou faaletonu, o a ni o tatou fetuatuanai, lalafo i le savili, lafo foe i le savili, ae faatili foe mo le ae. O le mea lea, ae sauniuni lou, lou agaga, sauniuni lou mafaufau e faafeiloai le Kerisimasi. O le lavea e uma ai tolu i upu ia o le ike fanua a lalo, lalafo foe i le savili, ia ma faatili foe mo le ae. O le isi a tatou upu, ua siga le galu, taafanua le igafo o le tuaau. Ia, ua masani o tala i o le galu ia e faafua mai ai i tai i le moana le sau o le auma, ia ae faatoa faki ai ina ua latalata i uta. Ia, e fetaui foi mo le faaiuga o lenei tausaga. Ua leva ona aelei mai lo tatou sa, lo tatou nuu, ia e faafetai o lea ua tatou latalata i le Kerisimasi, lea ua siga le galu. Toe a o se aga ua taafanua le igafo o le tuaau, ua momoli mai e le galu le, le igafo lea o le moana sausau, ia lea ua taafanua le igafo o le tuaau. O isi upu na, o le isi upu lea, ia ua faataumuaava lo tatou sa, sa e alei mai ia aumamao. Ia na ua silafia uma le, le faamoemoe, ia faataumuaava lo tatou sa, ia lea ua toe a o se aga ona ofi lea o le tatou sa i le Kerisimasi ma le tausaga fou, tapenapena lou finagalo ma lou loto, ia e faafeiloai le pepe o le Kerisimasi. Ia o nai upu ia e, a e foi foi e faasoa mai le atunuu e i ai ni upu e, e fia faasoa ai ma latou uiga, ia e manaia foi. I le, ia o lau lea faasoa atu Lofipo Vaga pe i ai se isi mea e ke finagalo i ai. Leai, e leai se tasi o vaega aua ou te, ou te, ou te iloa o lo o tele nisi o mamalu o le tatou atunuu o lo o silafia le tele o isi upu. Malie. Lea ou te le o maua, ia pei ona pau lea o le tala lea sa ou fia maua. Ia lea sa faitau atu aua le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, ma le upu lena ua ite le laumea, sa o lea sa ou faamatala atua, atonu foi o i ai se Fagaloa po o se Vaa o le Fonoti e lo faafofoga mai upu ia, ia, e mafai lava foi lau faasoa mai. Ia, aemaise foi le tele o isi upu. Ia, lea ua e aumaia le tele o isi upu o vaivai ma le Malo, faafetai. Faafetai Samiuni mo le tatou kalame. A o lea ua ou tilotilo atu pe toe kuata ea i le 9 i ina. E lona uiga toe 45 minute foi o le tatou kalame, ia ona maea foi lea. Ae a faapea o vagana e te ua i ai se isi mea e te fia saunoa i ai, oi, fetalai i ai vaivai ma le Malo, ae le i tatala le tatou laina. Ia leai e moi lava au, foi faa lea ua e aumaia le ia manatua foi o le malaga lea e te silafia Alofipo ma lou faafofoga mai, na foi e te silafia le malaga lea o le malaga na sau agai i i Aana a le Vaa o Fonoti. A, ia o lea e maua uma ai ia ia igoa ia lea e maua ai tootoo ia o Fagaloa, o le ao, o Laumea ma, ma le ola i aiga. Ma, ma i le mea lea pei ona e fetalai. Ia pei ona maua uma ai i Maauga ma Nuuausala igoa ia ina ua omai o le tala sese, o le tala mai le vao, o le tala le le o agaleaga i le i le tuiaaga ia a o la i le tuafafine Ulualofaiga lea mai o lea e tausi lelei e le tuiaaga a taito o lea e tausi lelei e le tuiaaga ia Ia e le o se e le o agaleaga i ai aua pei o le mea lea na ala ai ona sau le malaga. Sao lelei. Ae manaia foi la. Soifua mai foi si tama o Vaipua i se mo e faapea atu atu i ai e faamatala mai le tao o le mea lena. Ia. O le tala lea i le... Sao aua e pei o i ina lea na tala sese ai te ia a. Ia. E maua ai foi le suafa taua foi o le o le Fagaloa, ia tala mai vao. Ali. A o le a foi o le fetalaiga o le malaga lena. O sina tamai faasoa laitiiti lava, aua lea e pule mai lava taito i le taimi e faasoa ai tatou laina. I mea ia o tuliga atu, a ou te talanoa pea i mea ia aua leaga o le matou foi nuu i Fualalo i ina i Gagaemalae o le i'a a. A o e, a oo ina o e tuli atu e ta le lima i le vaveao ua o ia. Ia ae manaia foi la le taimi lea aua o aso nei o vaa afi ua iloa atu loa le igafa ua tau fai alu le atoa vaa o aso, ia e tau fai eli lava le foe, a. O le mea foi la lea a sisi le atumua a le tautai, sisi a ia maua, a, sisi a ia maua aua ne i mamulu, aua o le mea, o le mea e lua mea e maua ai. Ia manatua a tuli le igafo, e le na o le vaa o Fualuga ma Fualalo lea e tulia le igafo. E i ai uma vaa o Salailua, o Satuiatua, o Taga, o Gataivai, o le fua atoa. O le luma o le tautai, pe a sisi le atumua ae mamulu, aua o le mea e maua, o le magoto o le igafo. Ia a o le tauvalea o lana sisi, sisi uma ai si tautai ia e lea e faamuli mai tua ma pei o le mea lena e ala ai ona sa'i tautai pe a pau le atumua a tautai. Ia ae manaia lou, lou finagalo i le, i le mea lea na tau aumai, aua e i ai foi le mau a, i le, ma e le mau a le toeaina lea na aumai foi, e i ai le mau i le seu le manu ae taga'i i le galu, a. E i ai le isi mau e faapea o tatao le upega o le toeaina o Pili i gātai o Vakia, a. Ae tilotilo mai le toeaina i uta i le, le siupapa, toetoe a afakia le, le ulugalii lea tau pue le, le gogo foi lele le, lea tau pipii i le papa ae tau ta i le galu a lea tau pue le gogo. Lea valaau mai loa ma, ma Pili. Seu le manu ae taga'i i le galu. A, ua le kea i le, ua le kea i le galu ae la ua magumagu. Ae manaia foi le mau lea na aumai foi e le faifeau i le mea na mafua ai le e fetaui lelei ma le faaiuga o lenei tausaga e pei ona i ai. Ia Kaiko, e le tatala le tatou laina i lou faaaloalo. Malo lava vaivai manumalo i aemaise foi ia fetalaiga ia Lapopo. Na ua tala le tatou laina 377 1593 le numera. Samoa le atunuu pele na ua tala le tatou laina valaau mai. Faasoa lenei po, manuia lau faasoa. E le o i ai se valaau i le taimi lenei ia Leulumoega ma Lotopo faamolemole. Matua oi lea ua e talanoa vaivai ma le Malo e mo mea o le o le faiva lea o le aloga atu a. Malie. Ia e e le matou foi nuu i aso ia na tilotilo i ai e ia aua e lelei lava le gataifale aua e paepae le Malie. Ia le aloalo e paepae le oge pe a oo foi ina sua le tai a oo ina pe matua oge ia ua le toe maua la i le taimi lenei. E i ai la le matou, ia ua maliu ia si tautai lea e masani o lana, o lana manatua foi e a, a matou o atu e faatalitali, so sina uta mai pipii lava i le ama foi lele e fesoasoani e aumai le vaa e maua lava lau i'a. A o le tama la lea, so lele ai so na tu lava i le nofoa tasi foi lele sii atoa mai lava e le isi. Ua foi, ua maua i le mea foi lele e le manao e aveese atu i se tagata foi lele fesoasoani atu le, le sii mai o le vaa i vaa. Ia mo le nofoa tasi foi le vaa alo foi le nofoa tasi se so ia pa sii atoa mai lava i le tamaloa so. Ia. Inā pe tele ni atu totonu o le vaa la ua sii atoa mai lava e musu e, e aveese atu i se tagata foi lele o la e alu atu e faatalitali. A o le mea lena sa fai i aso ia. A. Ia o atu foi e tilotilo atu i tai i le, i le aloalo, ia pei o i ina sa, sa omai ma, ma foi ma, ma talatalanoa ai ma, ma tausami le atu ma, aua o le mea lena sa fai e aualo atu i na vaitaimi. E omai lelei lava faakasikasi i le, Malie. i le mea ia ma talatalanoa ai ma, ma pega foi se, se, se atu foi lele ma le taumafataga i luga o le, o le aloalo, ia faatoa omai foi lea, o le meaga sa masani ai aso ia. Ia la e tutu atu tagata o le nuu foi lele e fia fesoasoani foi lele e sii faatasi le vaaiga ia, aua si au tamai pipii lava e maua lava lau atu. A o lau tama la lea, sole leai la, na ona taunuu lava i matafaga tulou faafofoga mai i le atunuu, sii atoa lava nofoa tasi i luga o le ua. Sii le mea sa ta vaai ai i aso ia o talaitiiti. Ia, aua o le matou nuu e i ai le aloalo i tai faatoa e i ai la le e i ai la lau tilotilo atu i le paia lea lea e fai ai lau background. Ia o le 1970 na pue ai le ata lea. A la e pue atu i le nuu lea i tai e faasaga atu i atu mauga la e. Ia, lea la e e background atu ai lau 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 zoom i lenei afiafi. Ua e moni ai. Ala la. i le paia na, o le paia la na, o le paia na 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 a si toeaina na igoa ia e au ke manatua e suafa foi i le matai o le matou aiga o Alofa Posapa. E i ai le mea lea o le pa paia lea i e e ua le toe maua i lenei vaitau. Ia. E le o Ia tilotilo atu la i uka i le nuu. E le o i ai le ka valaau, po. Sa Po, le o i ai le ka valaau. Ia. Kai, ia, ua i ai le valaau. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau. Malo le soifua. Faafetai mo le avanoa. Talofa. Mo le faaaloalo aua le lua sa seelua. Malo. Malo Fifo, ae faafetai foi le fetalaiga ia Vaivai o le Malo. Ua. Valaau atu, talitonu ai Ia, mai le faasoa. Tau fai pati uma nai aiga aua le Kerisimasi. Malie. Ia, ae lelei oulua ai ua tele ni lua meaalofa o le Kerisimasi. A, a, a maua ni lua mea mai saka mea faamolemole. Kai mua. Sua. Ei o matoka. Oi. Talofa. Ia, Luga le maopua gafanua. Ia, faafetai lava. Ia, o ke maua atu a, e tele lava alagaupu o lua saunoa i ai i lenei afiafi. Fetalai foi i ai ma. Ia, o ke talitonu e le o ni alagaupu fou. Malie. O alagaupu lava e masani ai outou le aufaiuka ma le aufaitofa a lo tatou atunuu. Malie. Ae ua ou valaau atu, lagona lava le faafetai tele ma le faamalo ua faasola atu lenei tausaga, pei ona maua foi i alagaupu ma lenei afiafi. Kai. Ia, ua tatou tulata atu i le aso faamanatu ai foi le liutino tagata o le alo o le Atua. Ia, ou faaola ia ma sou foi talitonuga o Iesu le Keriso. Ia lea avatu ai faamanuiaga i lua aiga. Ia agalelei le Alii, o a fuafuaga o polokalame o feagai ai ma sauniuni ai, ia alofagia e le Atua ia faataunuu lua fuafuaga uma. Malo. Kai. Ia saunia foi o lua aiga ina ia maua se Kerisimasi fiafia. Kai. Ia ma se tausaga fou manuia. Taupuleola le alofa o le Alii i le tausaga fou. A tatou aulia atu, ia o le viiga lena e fai faatasi mo le Alii. Malie lava. Kai lava. Valaau atu lea ma le faaaloalo vaeatu le faafofoga mai a le atunuu, ia aemaise le tatou, masalo ua ai ke masalo le tatou last polokalama lea mo lenei tausaga. Ia ma le faaaloalo lava, alofa tele atu mo oulua. Faafetai, faafetai Sua, faafetai faasoa. Manuia foi Kerisimasi ma le tausaga fou. Afiafi. Ia, I love you. Faafetai lava. Malo le faasoa Sua. Ia, faatalofa atu lea ua maua mai le avanoa o le isi tatou faasoa. Talofa. Faatalofa atu lo lua vaa seelua. O se talofa. O la e, la e Tamaiti o le soifua. vaa lea ua. La e soifua le Ia aoa. lea la. O le lima kamakau lava lea o Ia. le o le mafala lea i ai nei. Talofa fea. Ia, lagi vaakafi lo lua vaa seelua, vaeane le susuga i le alii aoao. Kai uso. Ia, ae o vili atu, po o le a le mea ua lua talanoa ai foi i mea a le matou nuu. A foi itumalo. Ae se i ou amata mai Malie. i le upu. nuu lea na talai ai Alofi Po o le lafulafu a Seuogo. Malie. Ia, manatua, o le upu lena, o le lafulafu tama Seuogo na e sao, o le upu a Laauli na fai ia fafine o Tui Samoa, tamaitai o Naufaleai ma Totogata. Malie. Ia, a le upu la e faatatau lava ia Laauli, o le faiva lea o le seugogo. Malie. Na o alo alii latou te faia. Na na faapea a ia le au tamaitai, a se vaaia ia e fia e fia manao ia maua ae se vaai i le tino e veuveua le ulu, e lafulafu. O ai se isi la manao ai? Ia a ua keke'i le au tamaitai ina ua ina ua tofu le tama i le vai e ai foi i luga. Ia vaai atu le au tamaitai, a o le mea strong lava le tama. Ia na na faapea ai loa le ia Laauli, o e na ona lafulafu, a o le tama e seugogo. O le atalii o le tupu o le aloalii. Ia lena la na nofolua ai le au tamaitai na, ia e faatatau foi, o lea foi manaia le faatatau, faatatau le fanau mai o le tatou Faaola. Ia, e inosia le mea na fanau mai ai, o le fale o Magu, e leai se isi o oulua e fia fanau ai i lea fale. A lea na fanau ai le Faaola. Ia, taui lelei foi la, e lafulafu lava le, ia, mea na, le alo o le alii, fanau mai le fale o Magu. Ia, o le aloalii. O le alo o le Atua Soifua. Ia, o le a foi, o le vaa lea na sau ina ua, ina ua ou maua tala i Toga, o lea, o lea ua agaleagaina ia Paetoefaga. Ia, o lea la na amata loa ona matou sauni mai, o tagata na faaauvaa mai ai ia le vaa lea, tele i tagata Savaii. Manatua o le teine o Vaetoefaga o lona tina o le Savaii. Na la i ai e toa e fitu ia ia tagata na tuu i Nofoalii. Ia ae o matou ia isi tagata na toe o lea o na i ai suafa na na lua taua mai. Na i ai ia ia tulafale taua o te le taua atua na i Nofoalii. Ia o tagata tasi na tagata na o mai le vaa lea. Ia, ae te ua taunuu mai ina i Nofoalii e mea o Vaialua. Ia, na maua foi le igoa o Vaialua, e lua vai a Uluaofa na tatae ai ina, ae taumafa ai le alii. Ia, ae te ua sau le taunuu mai a Vaetoefaga ma le tala. Ia, malie lau Afioga Ulualofaiga, o tala mai le vao. O lea lava e lelei au e le Tuiaana, e leai se mea o faia. Ia fai mai loa ia, ia, ia Ulualofaiga, a, ua maua la lou igoa ou te talitona ai ia Samoa, o tala mai le vao, e tala sese. O le uiga lena o le upu, o le tala mai le vao, e tala seseina, e le sao ia tala na avatu i o. Ia na ala ai ona oso lou ita matou omai loa e faatupu le vevesi. Ia, o le ta, a o le mea lea e saunoa fetalai ai ia, ia, e sau le malaga, ia o lo o fesili lava Ulualofaiga. Ua tai tatou taunuu ea? Ia ae fai mai, a, e le o toe mamao, o lea ua, ua tafea mai le laumea. Ia, a maua ai le igoa o le isi o laumea. Ia, sau fesili, ua, ua tai taunuu ea? Ia ae fai mai, ua iite fanua a lalo, o lele ua tafa ata, o le a ao. A, ia, vaaia loa ia, ia fanua, lau fanua o, o Aana, ia fai mai loa lea, a, o lele ua tatou taunuu, ua tatou ola mai i aiga, na e maua ai foi le ola aiga. Ia na e i ai le toafa na e tau o le toafa. Ia matou Lualofai, a, Talamaivao, Laumea ma Ola Aiga, ma le Leao. Ioe, aua te lua toe oo ia i mea na e le ni mea a oulua. Ia, ae, e isi upu. Upu, o upu e whakakau i le taimi o le, nei taimi o le Kirisimasi, ua e whaafetai ese le māngai o lau whaamanginoga mainga ma le kalakalainga i tua o le tama seugogo. E o mai a tama mātutua e, a kaiko, e toa le moa. Ia, e mongi a au o, sa tatau ona nonofo i maauga ma Nuuausala le aualii uma ia o le ao ma ola ua lea na mafua atu i ia ia igoa o le aualii ia aua le toa i tua. Ia, o la ala na o, ia, ua manao e fia oo o le talosaga a Ulualofaiga, ia ua fia oo i lona aiga i Fagaloa se i asi le aiga o lona tiga. Ia, o le ala lena o le o ai pea o le aualii ia. Ia na la na o atu ai loa o e nonofo i le isi pitonuu o matou ma le Talamaivao. Ia ae faatoa sifi ifo nei mulimuli Talamaivao, ia ina ua na ua foi mai Tutuila i le mea foi lea na o ai, manatua o matai uma o Atua la i Tutuila. Se tou fia lelei. Ia ona o le na to e Malietoa ia Atua, ia ona o le taua foi lea na susulu ai outou i ina i le aga i Seuao i Safata. Ia, lena foi na ala ai na umi le lauga a Iuli. Iloa lelei e Iuli, o Pule Magafa e nofo ai lona fafine. E la na sau Pule Magafa fia iloa po o ai le tagata lea e fetalai. Ia, ae le fiafia ai ia Atua. Manao Atua ia faataunuu ia le taua. Ia peitai, ua lauga pea Iuli, lua ao lua po o lauga, ona ia sao le toalua o lona fafine, le teine o po i masina, o aoina i le ava. Lea, o aoina i le ava le afafine o Iuli. Ia, ae te iloa la ua lua loa ao lua po o lauga Iuli, ia, ae afio mai loa i ma Malietoa i fafo ma, ia ma malele mai le alii Atua, malilie, ola le taua. O le a to atu ia te outou Salaia o lou nuu, e o e fai mo outou. Ia lea la na o ai loa Atua, na i ai uma matai o matai Tutuila, o Atua uma e ona matai ka, mo le silafia. Ia lena la e i ai le mea lena, to ai foi lea o le matupalapala o Fagaloa, ina ua sopovaa ia Fonoti ua fia toe foi mai i Upolu mai Tutuila. Ia lea na sopovaa ai le vaa o Ulualofaiga. O le vaa o Ulualofaiga e le se vaa o Fonoti. Ia ona taunuu mai loa lea i Lufilufi. Ia na la faatoa, o i ina faatoa to ai loa e matupalapala o Fagaloa, lea faatoa maua ai le itumalo o Fagaloa. Fai mai loa ia Fonoti, ia, Fagaloa, avea lo outou sa ma vaa o Fonoti, o le igoa lena o lo outou itumalo. Ioe, ia lea la na foi ai loa i Fagaloa, alu atu loa le Ulualufaiga lea na fetaui ma le faalavelave lea, ma le taua lea. Ia fai mai loa, o ia ua fia alu i Salimu e faatu ai lona malo i le aiga o lona tina. Aua sa nonofo i lona, na i ai ma le toafa i lona, sa nonofo, e fa lima lelei a Ulualufaiga o i ai pea i Fagaloa i lona, ae na ua faatu le malo, le Vaa o Fonoti, lea faatoa faatu i Salimu, ina ia malamalama le atunuu. Lea la e oo mai lava i le aso. E la na, e pule ai fea lea tautala atu ma le faaaloalo. Ia manuia le aso. Alagi Iao, Iao, fea? Ia. O Ulufaiga, o Ulualofaiga, e lua ona faalagiga i tua, o le mea, aua e toatele foi le au le malamalama foi tau makemake. O lea e faalagi o le matua o Talamaivao, toe o Ulualofaiga foi. A. O Ulualofaiga ma le toafa, o le matua la, o le suafa Talamaivao. A. Ia. O Ulualofaiga lena. O le Ulualofaiga. Lona suafa la lea, lea e talitona ai ia Samoa, o le igoa tulafale. A o le Ulualofaiga, ia, o le... O le kapiteni lena o le vaa. A. Kapiteni o le vaa. Ae pule ai au. Ia, pei o le... O Ulualofaiga ia, ia, o le... Na tou te silafia. A o le Talamaivao, o le suafa taulealea, o le I mean suafa tulafale lena, lea e talitona ia Samoa, e le talitona i se Ulualofaiga. Malie. E talitona i le Talamaivao. Malie. Ia, pei o le fesoasoani atu lea, tusa o le fesili. Malo, faafetai. Vaivai ma le malo, faapea foi Lofipo. Mea Malo, faafetai. Au lelei mai a. Faafetai, faafetai. Faafetai i le Atua. O oulua isi tagata ua galo i le Atua na avatu. Faafetai mo le faasoa matagofie fea. Faafetai lava. Manuia tele lenei Ia alofa atu lenei afiafi. Manuia le Kerisimasi. Feiloai le vaiaso fou. Ai lava, Leota, soifua ia. Ia, fa soifua. Soifua ia. Fa soifua ia. E le o i se valaau i le taimi nei Lotopo ma Leulumoega, ane suafa vaivai manumalo. O le manaia o le Alofa O le manaia o le faasoa tonu mai a le tagata e ona mea. Ia ua ua si tatou tama o Vaipuaa sa uma atu nei, ua e pei e aumai e le toeaina tatou te le talitonu. Ia lea la ua aumai e fea? A pei o lea faatoa aumai atoa a aumai e Vaipuaa e faapea mai, o fea e, a, e maualuga atu ia nai lo o fea, ia lea la ua sao lava la fea o ia e kapitenia le vaa o le o Fonoti pe a oo ina malaga le vaa o, e pule ai ia. Ia o le manaia o le fetalaiga o fea. E manaia tele le mea lea, le faamaninoga e fea o le, o le itu foi lea, aua lea foi ua tatou iloa mea na mafua ai le igoa o le ao ma ia o Laumea ma Ola i Aiga. A, le vaa lea na malaga mai Leulumoega ina ua avatu tala foi lele ua agaleagaina e le Tuiaana ia Vaetoefaga, ia i le tuafafine o Ulualofaiga, ia ae aumaiga o lea e tausi lelei lava i Maauga ma Nuuausala le ia le loomatua. Ia. O le a sou finagalo a Alofipo? Ia. O le a sou finagalo i le a foi i le isi faitau lea o le kaafanua le igafo o le tuaau. Ah. I le a? Kaafanua le igafo o le tuaau. Ua kaafanua le igafo o le tuaau. Ah. Kaafanua le igafo. Ia. I tuaau. Kaafanua. Kaafanua le, o le upu foi a e fetaui mo mo nei taimi o le o aku sa kakae i le moana sausau. Ah. Ia o lea ua kakaa i uka i le aloalo ua kakaa i uka i fanua. Ah. O lea ua a faaaoga la i le fetalaiga foi ma le saunoaga i taimi taimi faamunu tausaga. Malo le galulue, malo le tau. Tatou aiga. Ia o lele ua kaafanua le igafo o le tuaau ua siga le galu. Ah, koe a o se aga ia ona tatou taunuu lea i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia e moi lava e le fou le Kerisimasi ma le tausaga fou i mo tatou, ia ae faatalitali uma e le au kerisiano ma tatou uma le oo mai o le pepe fou ma le oo mai o le, ia, ia mamao ni mala ma ni puapuaga e pei ona i ai. Le valaau. Ia, talofa i le tatou valaau. Talofa, lua vaatele, lua, e faapea foi le susuga i le aoao ia Kaiko. Oh, soifua manuia ia. Ia, ia talofa Saleaula. Se ua leva ona taunga lua e sue ni meaalofa a fafine ma fanau a na e fai nei polokalame ua ta Kerisimasi ia Kaiko. Sao lelei le. Ko Faleata. Ia. Le leai o lo ke kia nei foi lau leitio ia a o faalogo atu ua ua foi gale ua faaifo mai le fetalaiga ia o ai foi o fea. Ia. O le ia pei foi o ale fia o atu faiga ma aiga e lua o Sa Fenunuivao ma Salevalasi. Alie. Rosi le Kofa ma le matua ia Kalamaivao ia ma le ka taitai le ia tua o le Fauogo. Alie. E aga mea ka vaivai lau faafofoga mai o lelei ia. Ia no ia ngā ua se o pō faapenei. Alie. Ia leaga o lea ua tatou iu mai i se ua laka lakalaka le siu o le tatou tatou polokalame. Ke laga le tatou polokalame mulimuli ka vaiaso fou a. Ia. Ah. Ia o aso nei o le pisi gata fai whakau ai le mawhai si wharongolongo lo polokalame se le aula. Ah. Ei. Ia, o le ai o le agaga o le aso ia o le momoli atu le agaga faafetai i lua vae selufa faapea foi le susuga i le alii aoao. Ah. Alie. Tai lava. Polokalame ia ua o aso faapenei ia o aso fiafia. Alie. Ia, a le agaga ia o le agaga faafetai ua alu foi tausaga atoa o tou faaauga faafoeina o tatou polokalame vaivai faapea foi Saleaula. Alie. Alie. Ia, o foi ituaiga mea faapenei mea ia o fale faigaluega. Se ua le toe lelei ni galuega e fai o le pau lava le mea ia vave na a. Oi nei ia pei o le agaga lena o lau valaau atu. Ia, Momoli atu le agaga faafetai foi i le tatou polokalame lenei. Faafetai lava. Ia tatou le toe feiloai. Ia tatou feiloai i le tausaga fou, aua e tele foi tuatuagia i mea e femalaga ai i lenei vaaiga o lenei tausaga. Malie lava, faafetai. O le mea ia, Leulumoega ma Saleaula, ia, manuia le Kerisimasi i lua aiga, ia faapea foi i Ekalesia o lua tautua ai. Ia faapea foi le susuga i le alii aoao ia Taito. Ai. Malo. Ia pei o lau valaau atu lena ia te oulua tau uso atu o. Ia, o ia le. Faafetai lava Manuia. Manuia tatou polokalame. Saleaula, e tele malaga i Samoa. Kau le, kau le maua atu Manuia. Ia, pei tele ua malaga i Samoa. E ai, ola foi e a makiva e le malaga. O, e a vai a, e vai a. O la e, e a foi e, ma, o, mau ke malaga atu i ngā vaiaso fou. O, ia, lelei, ia, o le foi o mai e ma, e, e, ke, e ke maliu mai la, e, ua koe au ia Australia, ah, na, na, ia. O le tia la koe ngā mea o wai me ngā kafe ngā susu ma le meli, ah. Ia, na o malau aku. Ah, ia foi e, pe ke laka, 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 laka ange le leikio, e kako paso le leikio. O, ia, o ke malanga foi, ah, ke malanga foi sa. Oi. Ah. Ia, ngā la, pe o lau malau aku ngā kiu ka kore whiro i le vai aso, ah, nanga. Oi, ia. Ia, ngā, e, te ranga o la. Kai foi mo le faasoa i ka i aso uma o le tausaga e malau mai ma mai foi lou finagalo i aua le atunuu, malo lava le fai o le faiva. Ia, faafetai pe a kou talia se motugaafa, aua kai te ka talanoa i mea ta te iloa, ae au te talanoa fua i mea e te le ave ai so ka iloa. Ua le mea na e e e e e kai kai pi lou talanoa. Aua o le isi mea ma sana ula ma ma mai. E la e alu talanoa mai ae te le malamalama mea a le tou aiga ma mea a le tou nuu. Aua o mea ia e tatau ona e malamalama muamua i ai. Malie lava. Ia na mai lea o isi tagata, faamatala mai ae le te le iloa le mea lea i ai nei, pe le mea lea na ou faalogo atu i le faasoa afea. O la e talanoa afea ia, o la e malamalama i mea a lona nuu ma lona itumalo. A o le mea lea e sau le isi tagata faasoa mai, o mea a le isi nuu, ia na le vave ona momoe ai i le mea lea ma. A ke le ua oso le faalii. Pe a. Ioe. Ae a talanoa mai lava tagata ia i mea a lona nuu ma lona aiga ma lona itumalo e malamalama lelei ai lava. Malie. Ia pei la o au faasoa atu ngā e. Malo, Ia ua faafetai. ngā foi tatou polokalame ke fetalai ai foi o le uka poko fetalai a le uka le vale tau fifi mau. Ah. Malie. Ua lelei lava lau fa ke ua me me fe me ilo mai se o lo mai ia se le ula ma ma le ma le ma. Ah. Ai le nga lo lua la fi nga lo mai era wo ma le ma le uka le va a la e ah. Ua ngo ko le va ma le uka la e a la e fi ke le ka kai ka faasoa i e. Ia so lea vaivaiga, vaivai faapea foi ia Saleaula, manuia tele le tatou polokalame ia ma le susuga i le Alii. Malo, malo, manuia foi fuafuaga o le Kerisimasi ma le tausaga Manuia fou. foi le malaga atu pe a. Tatou toe feiloai foi i luga o le tatou polokalame se taimi toe taliu mai ai. Ia, lelei ia. Ia, feiloai pea Ulugia. Ia, faasoifua ia, Ulugia. Ia ve, Kerisimasi ma le tausaga fou Ulugia. Ia, faapea foi lau susuga Tikaiko, ia. Tai, soifua ia. Valaau mulimuli ia, Ia. vai mo le malo ma faamolemole. Maua isi valaau. O ia. Ia. Talofa. Malo le soifua. Talofa atu i le tatou valaau. Io faatalofa lua sa se lua. Oi. Ia, o fekau ia le faaiuga o le tatou polokalame lau Afioga Mapusua. O ia, malo manuia tausaga fou, o ia Kerisimasi ma le tausaga fou pe a aulia atu i. Soifua manuia, Mapusua. Mulunga. Leaga lea o le Atua soifua le ola o le tatou polokalame le susuga i le Faisoa le Afioga i le Matua Taulagi ia. Papa Mapusua. Eitou. Lo lava le folau. Ia, malo faalogologo atu lava ma le manuia foi ma le pei o le o le fesili foi ia a le au tamaitai ia ua lafulafu faapena lou ulu. A faapea la le fesili lea na faapea, o a ngā manu, o a ngā titi ei lou lou tulu titi. E pei o le fesili muamua lena. Ah. O le sa se ulupe ka malo i le taimi na alu atu ai. Ah. Malie. Malie. Ah, ia. O mea o kala ai la, o le mea lava e masili. Mautinoa la e manino. Malie. O le a foi, o le aso lua si, e ngai isi isi polokalame ua faalogo faapea. Ua tele tele tagata ia na taua taua o le kuliga e Sotoga. Ae pei o tala ia na faalogo mai i aso ia o tala i seia foi na oo mai aoga e i ai le tusi aoga aso ia o tau mo mea o school general foi na e faamatala mai la tala ia. Tau atu i le kuliga o Toga. Ia manatua foi la ake o faalautele. Ia pei o le Malo o Toga sa fotu i le isi taimi ia. Ali. O i gā sa le ma la foi te mea ngai ngai sa fotu foi le uliga o le maa o le maa la lea na fui foi lea na fui foi lea na no e kunga whaka. Ia. Ai mu te kue mau masui la. Mali. A pea la na fai fai e va kuale e kupu. A fai me pi e fai mau ia kua ku kaka fai kaka la e ai mau ia ku ngai lo le pe la waka was fa ia no la ko malo nga. O le mega la i Upolu la e fai la sofa. Fai me pi e fai mau ia kua ku kaka fai kaka la e la mau. Ai pe en e e o o wale o e isi o ka uko pe o ka o ma ma i isi koa i ngai isi le ku i ia ku ia ia ngā ma. Ia pe o ku ngā whaka ngā makanga ko e le kaua lea. O a pe ngā fui le maa ngā alu i kai so mero konga ai mai kama ma mai le o le vaa po le kaua le vaa. Whai ai la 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 au. Mali. Ngā o i lai ngā kai o ngā uko. E whaapea mau iwa o i ngā ngā ka pe ngai la au kau a a konga whaka. Ali. Ia ngā ora e whaapea. Pe kai o mai. Ia pe kai uka pe kai kai. Ia pe kai kai ngā ngā mai roa awhi ngai. Pala kai. O ngā whela e mau e man mau ka wele. Whaapea ngā ngā ka ka lai ia. Ia la au e maka maka e ia le. Le kumaro ma whaapea le ngā mau e man mau ka ma ole. Ui anga ole. O le maka maka ngofo. Ia. O ngā umore la o la o ko e ka penga kau. O alaka e kai mi o le asfanga. Ia kua pe wele pe ui pe ala i kai pe ala i uka pe ala i uka. Ia lo ngela ngā la kuro leo ku kau kuro ngai pue ka ngoi la au. Ngā kua ua la au ka whalongo ngā mai kai. Ia ai te ua kau kau. Ale kua ua i puka minge lisi le ki o. Ia ua kau ai makoa o ngā i ango a maa koe pe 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 ngā i ngā koa i te mea kau. Ko a ko kele me koa fiko a a wharo ko i suafa e po i ngoa fua. Lengi koa i ka. E ka kaunga silafia wa oe ki ngā kei ngā i ngā ngoa maa e po ai koa ngā po makua moa. E uka le i roa le. Ia so ia ia mango a whapea la haru kuringa haru ngai ngai i i angoa ma. E o ka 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 la pea ngai me le isi whapua ranga ka whango ke. Ale kuringa e pe ngā ara ngai o me i muri whango la e silo fia le ko e ko ngā ara e le pua i ngā ara ko. Ali. Ia ngā mau ai a ia me masa ia o maria ko maria kau. Ali. Ai ia a sau ia ko sau ko le fulau ke le ko sau kau. Ai la mai si whapunga whalongo ia i le e puka mea lea wapea e lua malae o koko i kongo la kungu. E a kasi al malae lau ke lenga si fia fo vai nga o ka i ko wa fo i ku. Mali. A e sau malae lea. E o i la ngā mai ai. E o ke le rope o ngā whio la ngā mai ngā malae o koko. Wa koe te kukupu e ngā. E ka kaunga silafia le malae ngā pea whai ngā i angoa maa i le. E le ranga kua, lau whai maku kua oi mai lau whaanga ngā. O ngā hui ngā, ngā hui ngā mau ole ngā ngā māro e mai ko ngā vai vai hui ngā hui e mai vai vai hui mai māro ia maku. Ngā silafia. Mali. Ngā kua oi hui ma. Ma oi a kua. I o ngā kau. Ali. Ai, e a pio la kavio, pio la kele whangare ia. Ia mea e whaarongo. Ponga Mali ia lo. Ia, mo isi mea pe i mea whaopopo, mea wha. Ia, o ala ka ke ringa o pauaka, o pauaka ka whaopopo i kaua le pe sa o ngā o kapuroa, kapukoa, lenga muri muri ai kuringa o. Pea whai o lea, o e whai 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 laka ia, ia kua ia i, ia le paka o lako koa ka, ngā kaua, kaua, ia la ui wanga ka muri muri o kuringa o. E, wanga ka wanga mea. Ara o la lea ia. Sa i fo la pe, pe mongi lea ka le ruangi mala koko i Samoa. E ki silafia ma pusua o le mea foi la e lenga fekalai ai a kui pea le vaiaso lenga ke aku ngei. Ah. Ia. i le a foi i le tele o mea faaopoopo ua i ai nei i le tatou atunuu, e tai pei la o le teine lea e fai le palefuiogo, e fai le tuiga ae sula toga. A, ia, o le mea sao lava ia, e le talafeagai ma e sese. E le tatau, ua e le aoga na faifai o polokalame o le aganuu, ae leai se uiga. E leai se uiga pei ona e saunoa, a o le mea ia, a tuusao lava le polokalame ia ma talanoa sao i le mea e tatau ona i ai, e leai se faa-Samoa faapena e sula ni toga ma fai se tuiga. E leai foi se taualuga e fai e fao i lalo se aiuli i lalo o le ae tu ai i luga se kaupou, e le o se faa-Samoa, e sese foi lena mea e pei ona silafia. Ae leaga o suiga i lenei vaitau ma le ua fai le mea foi lele manaia i le vaai, tai pei foi o le mea foi lea o le fai o le faaipoipoga ae o atu le aiga o le tama aiga o le teine ua sii le latou tagata. A, pei o mea faapena e faamatietie aiga. E faapea foi la i le faiga o le mea lea o le fao o le aiuli ae tu ai le kaupou. Ia ua pei ua fai fai ma fai atu e fai, o le ave lava ma mea sese fai ma mea sao. A o le mea ia, e le o se mea sao lena mea o le faaeaea a le aiga ia i le latou tama po o le latou teine i le taimi o le au ua tuufaatasia le aiga fou. Ae le o se mea na masani ai. E tai pei la o le mea lea o le sula o le toga ae fai le palefuiogo. E tai pei foi la le mea lea ua e saunoa i ai. Ia, i malae ma taua ai, e pau lava na o toa ia na laga le toe le toa i lalo o Samoa na o Tuna ma Faka. Vagana la pei se isi toa e ese mai. E silafia e le Lofipoa ma Kaiko. Ae manatua e faapea i tau i toa i lala i Anoamaa. E omai muamua faagoi mai ia Moaula ma le toeaina lea i i Vaimauga. Ae po i ai ni latou mea tau mai ma latou, pei o le mea lena e tatau. Malie. Ae malo, malo mo le faasoa. Faafetai mo lou avanoa i lau tou. Faafetai mo le faasoa, Maposua. Ia, alofa atu ia e Sua ia, ia, ia Matoka ia Sua. I. Mo le faamanuia mai foi o le Kerisimasi i tatou. Ma tatou polokalame. Leai, o tatou Sua e faifai loloa se i tatou aulia le tausaga fou. Tatou feiloai i luga o le tatou polokalame i le vaiaso lea i le aso le aso 30. I luga e iloa ai le kogu o tatou. I le vaiaso lea i le aso 30 tatou feiloai i luga o le tatou polokalame Mapsua. Ia lelei, Ia, faafetai mo ae faafetai tele mo le malo faapea foi le fofo. Ia, malo lava lau Afioga i le Taulai Taitu. Hai lava Mapsua. Ia Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia. O ai le afioga i le fetalai afea? Ia nga e moni afea, leaga o le tamaloa o Aumua. O le tama o e sa ili ia la Aumua ma Loatua ma Atua le Fa Uogo ia ma le matua i le tala mai vao nga ia. Ae faafetai lava mo lota faaaloalo. Ia, manuia le Feiloai i le vaiaso fou. Sua, sua. Afioga Mapsua. Malo faafetai. Ia, faasoifua ia. Ia, Alofa o lea ua uma le tatou polokalame, saunoa maia, fetalai maia, faauma le tatou polokalame, aua o lea tatou te feiloai nei i le vaiaso fou. Ia. Ia, faafetai tele e Afioga i le Matua Taulagi, lau Susuga i le Aoao Taito, Ai lava. faafoeina le tatou polokalame. Malie. Faafetai foi ma le avanoa e lau fetalaiga Leulumoega, faapea foi Tuisavailuu e faafoeina o le tatou polokalame i le tatou leitio faasalalau. Ia, Samoa, e ia lenei avanoa e fai au ma sui o le Vaofilifili o Samoa, le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i lau faasoa mai i lenei afiafi, o ai foi i latou ua le maua mai se avanoa, faiaso pea le Alii. Ma o le tatou polokalame e le malolo, e faaauau lava le tatou polokalame. E tatou aso mulimuli mo lenei tausaga i vaiaso fou pe a talosia lo outou soifua ma lo matou ola, aulia le tatou polokalame i le vaiaso fou, faaiuga o lenei tausaga. Ia, masalo e oo atu i le vaiaso lea pe a talosia le soifua ma le ola ua ma faatasi atu ma le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo i le tatou leitio. Ia, maua mai foi le avanoa i le afioga o le Tiakono ia Tupea mo le tatou polokalame mulimuli o lenei tausaga. Ae Samoa, le tatou polokalame lena, o le a sau faafofoga mai, e le tau tamalii i lau faafofoga Samoa i se finagalo o le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo ma sou manatu, ia matou te faamalulu atu. O ai foi latou sa faasoa mai, ia malo faafetai i lau faasoa. Latou uma lava e masani ona faasoa mai i le tatou polokalame, aumai foi lo latou finagalo aua le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia aemaise o tupulaga lalovao o lo o fia maua lenei polokalame i aso lua o vaiaso uma. Ia, o le tatou polokalame lena, talo soifua i lo outou soifua ma lo tatou ola aulia le vaiaso fou ma le tatou polokalame, ia ae le i oo i le faaiuga o lenei tausaga aua le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, faasoifua ia. Ia, soifua le po. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Faasoifua ia, feiloai. Foi i luga o le telefoni. Ia, Matou loto po ma vaivai, manuia le po.